Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Ampon, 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 ampon. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Aqulu da'iyan wa mutabarri'an ila Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kaifa ta'khudzunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mitsaqan ghalizha. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru bhâdhân ajunan, secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Al-Alim, ajunan Kyai Haji Musleh Muafi sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina cintai. Tor jhughân ta' kalèp ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Umar Faruk, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Azim, jhughân sanget abdhina hormati. Ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad, ajunan sè molja Kyai Haji Ma'dud, ajunan sè molja Kyai Haji Idris, tor jhughân ajunan sè molja Kyai Nawardi, ajunan Kyai Niman, bân dâ' sadhâjâ para kyai, para ghuru sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu, tapè dâ' sadhâjâ sè hadir sanget abdhina amolja'aghi. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat beserta perabot-perabot dhisaèpon. Hadir di tengah-tengah kita Bapak Haji Su'ud Ali, sarjana hukum sè sanget abdhina ta'ati. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Bapak Haji Muhammad Maskur, beliau selaku pemangku dhisa Masaran jhughân bhâdhân kaulâ ta'ati. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Bapak Haji Ali Wafa, beliau salah satu anggota legislatif Kabupaten Sampang yang juga hadir di tengah-tengah kita, juga yang sangat saya banggakan. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Bapak Muhammad Ruki sareng Ibu Mufarrohah selaku sahibud da'wah wa sahibul manzil kesempatan siang arè mangkèn. Kedua mempelai antara Al Ustadz Supriyadi sareng Ustadzah Ni'mati Hasanah, bân sadhâjâ rombongan dâri mantan lakè', bân sadhâjâ panyambut dâri mantan binè'. Alhamdulillah, kaulâ ajunan sareng Allah èparèngè kasempatan alèngghi è ka'dinto areng-sareng kalabân niyat ikut memberikan doa barokah dâ' kedua mempelai, kalabân tojjhuwân mantan sè kadhuwâ sareng Allah èpadhâddhi jhudhuwân sè dhâddhi lan-jhâlân kasaèyan mongghu Allah, bân dhâddhi jhudhuwân sè èpalanggeng dâri dhunnya kantos akhèrat. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng dâ' ka alam tèra', dâri pettengnga budhu èghibâ ka tèra'na èlmo, bân beliau merupakan salah satu panutan uswah hasanah sè dhâddhi conto sè palèng saè dâri semua aspek, secara khusus aspek kehidupan rumah tangga. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ada beberapa amanah sè ampon èsampayaghi sareng Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Ma'dud ghellâ'. Maka bhâdhân kaulâ mewakili keluarga besar Bapak Ruki, dâ' sadhâjâ amanah-amanah sè ampon èpadâpa' bhâdhân kaulâ narèma. Terutama, beliau sè pertama menyampaikan salam ta'zim, salam tahiyah dâ' keluarga besar bhâdhân kaulâ Bapak Ruki. Maka dâ' salam tahiyaèpon bhâdhân kaulâ ajâwâb kalabân dhâbuwân, "Alaikum wa alaihimussalam warahmatullahi wabarakatuh." Kadhu kalèna, beliau ka'dinto massra'aghi pottraèpon sè asmana Al Ustadz Supriyadi, molaè dhâddhi mangkèn untuk dhâddhi bâgiyân keluarga bhâdhân kaulâ. Maka, biwajhin malih wa yadin sakhih wa lisanin fasih, bhâdhân kaulâ kalabân duwâ' tanang abukka', kalabân senneng atè, molaè sa'at mangkèn narèma Al Ustadz Supriyadi untuk dhâddhi bâgiyân dâri keluarga bhâdhân kaulâ, bân sesuai ponapa ghellâ' sè èarep untuk èangghep sebagai pottra asli, bânnè sebagai pottra embu, maka bhâdhân kaulâ siap narèma amanat ka'dinto sesuai kamampuan bhâdhân kaulâ. Kalabân tojjhuwân, manabi bâdâ hal-hal sè parlo èpalerres è bingkèng arè, bhâdhân kaulâ siap kalabân kamampuan bhâdhân kaulâ. Cuman pamasra'an secara adadiyah sè ampon èsampayaghi sareng Kè Ma'dud ta' ngalangè bhâdhân kaulâ untuk masra'aghi secara syariat ana' bhâdhân kaulâ ghi' ka'dinto Ni'mati Hasanah, èpasra'aghina sacara total dâ' ka ajunan sè molja Al Ustadz Supriyadi untuk èbhâkta dâ' ka lan-jhâlân sè kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salanjutèpon termasalah tahni'ah atau shadaqatul walimah sè ampon èbhâkta dâ' ka'dinto. Maka bhâdhân kaulâ kalabân senneng atè narèma dâ' sadhâjâ sè ampon èparèngaghi dâ' keluarga besar bhâdhân kaulâ. Meskipun bhâdhân kaulâ ta' bisa aparèng bâlessan, dân kaulâ coma bisa males kalabân dhâbuwân mator sakalangkong, mator sakalangkong, bân mator sakalangkong sarajâ-rajâèpon. Samoghâ'â Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng bâlessan kalabân bâlessan sè langkong samporna, baik bâlessan è dhunnya, langkong-langkong dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, manabi abahas mas'ala mantan, maka biyasana perselisihan terjadi antara orèng lakè binè, ka'dinto marghâna ta' padâ pendapat. Ca'na sè lakè' mèra, ca'na sè binè' biru, ca'na sè lakè' ka bârâ', ca'na sè binè' ka tèmor. Lah, ta' padâna pendapat ka'dinto tor kadhâng hal kènè' coma adhâddhiyâghi perselisihan è dâlem rumah tangga. Makana, ulama ka'dinto dari jauh-jauh hari menyatakan, "Kun kal yadain, sènga' mantan, sampèyan nèka mon bisa papadâ kalabân tanang duwâ'." Maksoddhâ kadhi napa tanang duwâ'? Lakè' binè' nèka mon èsoro padâ ta' kèra padâ. Tapè kata'padâ'ân nèka bânnè untuk èsarè salana bân kata'padâ'ânna, tapè justru laènna lakè' bân binè' untuk melengkapi satu sama lain. Makanya Allah dalam Al-Qur'an menyatakan, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Rèng lakè' nèka sareng Allah èpadhâddhi kalambhina orèng binè', sementara orèng binè' èpadhâddhi kalambhina orèng lakè'. Lah, Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti sareng Al-Imam Jalaluddin Al-Mahalli, yang pada akhirnya keterangan ka'dinto diperpanjang oleh Al-Imam As-Sawi, anapa mè' rèng lakè' èkabâlâ kalambhina orèng binè', bân orèng binè' mè' èghâbây kalambhina orèng lakè'? Sè partama, min haitsul i'tinaq. Mas'alah apolonga lakè binè nèka biyasana semma', lebbi mantan anyar, ènggi napa ènggi? Mon la laju ta' osa bahas, pon. Mèkkèrè tèdungnga polong ka binè' bâbâ lakè' kaloppaè. Entar ka budina roma, yâ, dhâng-kadhâng tageppok bân babinè' pas ètanya'aghi, "Sapa rè kadâ' èko?" Ca'na babinè' ghâr-jhâlângghârân bighina matana jâ' èko. Yâ bânnè kèng ghâr-jhâlângghârân, jâ' la towa mon towa nèka ta' peddhâng. Dhâddhi orèng nèka antara ghi' ngodâ bân towa nèka laèn. Mangkana orèng nèka mon ghi' ngodâ tennyeng, mon la towa ghi' kèro'. Nèka la biyasa. Nèka nyamana sunnatul hayah, ta' bisa èobâ. Mangkana ca'èpon ulama, setiap ponapa sè bâdâ è dhunnya nèka bisa ètambâi, karo duwâ' dâ' tambâna. Sè partama, al-haram, towa. Towa nèka adâ' sè bisa nambâi, karna makè dokterra kèro' kèya ènggi. Lah, proses manusia manabi ghi' mantan anyar nèka biyasana apolong ngetthok. Mangkana i'tinaq nèka èpadâ'aghi bi' kalambhi sè nyangketthel ka lè'èr. Apolong ka bârâ' ka tèmor, mon ghi' anyar, sampè' ca'na kèyaè dâ' pidatowan, mon ghi' anyar napa-napa polè kèng kalèro, jâ' kento' ngabu nangka. Tapakpak ka bâto, bâtona sè èghighiri. Kèng cobâ'ân jâ' ana' tello' pas mènta ater, mènta ater, Ka', dâ' emma lè' ka jeddhing, dâplok ngarè kèrè, mangkat, mangkat. Tako' Ka' bâdâ rèng matè anyar tako' bi' jhârângkong. La mangkat, Lè', palè bâdhuk jhârângkong èkala'a karèna èko. Mangkat sè binè', tapakpak ka bâto, grâbâk, arapa, Lè'? Labu, Ka', lakar ta' mella' bighina matana jâ' mala jhâlân. Jadi memang ada proses, ada proses. Nah, yang kedua, kenapa kok disamakan dengan baju? Min haitsus sitr. Napa sitr nèka? Tup-tutup otabâ dhâng-ngaddhâng. Anapa mè' parlo ètotobhi? Karna setiap manossa nèka andi' kakorangan. Kalau dalam bahasa fikih ada sau'atain. Mangkana bâdâ jhubâ' è dâlem manossa sè wajib ètopowè, sè ta' ollè èpangghi orèng laèn. Fungsina lakè binè ka sè laèn nèka notobhi kajhubâ'ânna. Mangkana aib kalowarga ta' ollè èkabâlâ ka orèng. Tor kadhâng bâdâ orèng ngoca', "Ontongnga kakè, Bu', ollè lakè sè lalakèna soghi, konèng, rènjhâng rajâ, nyambit sè binè'." Iyâ, ca'na kakè ontong, Lè', kakè kèng ta' tao. Tang lakè jâ makè konèng, pokangnga jâ pora' kabbhi, Lè'. Iyâ, dinah la jhâ' kabâlâ ka orèng. Ngoca' polè sèttonga, "Ta' iyâ, ca'na kakè soghi. Tang lakè jâ makè bânnya' pèssèna, haram cerrè'," èko. Tinggal jhâ' kabâlâ. Dhâddhi aib kalowarga nèka justru mon bâdâ kakorangan dâri sè lakè' sè binè' sè nopowè, mon bâdâ kakorangan è sè binè' sè lakè' sè nopo. Èsorowa padâ, ta' kèra to padâ. Lakè' binè' nèka lakar bi' Allah èpapasang polana laèn. Mon padâ ta' nèng pasang. Mangkana padâ bi' tanang duwâ', ètto ngadhep bârâ', ètto ngadhep tèmor. Mon dhep bârâ' kabbhi ta' nèng apa'-kopa' tanang rè, bi'. Ènggi napa ènggi? Rèng lakè' aghâr malolo, sementara rèng binè' lambat sara. Èngghi napa èngghi? Acara mantan kol 9, masang alis kol 8, haram kol 10 ta' marè alis saja. Sè masang alis sè kanan lekkas, kèng sè masanga sè kacèr sè èpapadâ'â bân sè kanan jâ sampè' po'lot ta' adâ' koncong. Nyarè todi' posang ka dâpor ètajemmè, ètajemmè. Marèna ètajemmè pas èberri' oli. Pan marè èberri' oli, olina bânnya' ghâllu cabrak alissa èkosot polè. Èngghi napa èngghi? Ajâ laèn pèpèna, Bi'. Pèpèna bârna pètto', konèng, dongker, bungo, beddheng, percis bhâreng ta' antem ka bhungkana ajâm, jâ. Laèn sè masang bulu kèjhâ'ân. Jhâ' rèngan karo ka pasar ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Lebur pana kèddhep pas èkot sapè limusin, jâ. Molè ka bhungkana kaloppaè ta' èdhâbu, ètapanèko kosa LPG pahadhâng kondhâng kabbhi duwâ', dâ. Rèng lakè' nèka aghârân, rèng binè' lambat sara. Sambina arapa, Bi', mèkè ta' din-raddhin sampèyan mon kalowar, Bi'? Mon bân lakèna sè èangghuy daster taon 70 ro, sè èorappaghi nya'gas. Kèng mon kalowar, ya Allah, nemmo rèng binè' ro' pasar Nyowates, pasar Tabiru. Kabbhi mowana potè, kèng tanangnga celleng. Enjâ' ghân dimmanna sè aobâ jâ sè kowana. Sampèyan mon terro raddhinna, Bi', nèka ta' osa beddhâ'. Duwâ' nè mon terro raddhinna, Bi', ghulâ bâlâ'âna. Sè partama, daimul wudu, ahli audu. Daimul wudu. Ghulâ bân sampèyan pas daimul hadas, akento' etto'. Bânnè panaudu pas mowana aobâ, bânnè, Bi', bânnè. Orèng nèka bâdâ raddhin nakèr jhâti kèng panabit nobugi. Bâdâ tor kadhâng rèng binè' nèka lo' patè raddhin, kèng jân èabâs jân senneng sè ngabâs, Bi'. Ghulâ asllina ghu patè ghântheng, Bi'. Ajiyâ, bâh, dâ' iyâ mon kakè. Kèng karo jân èbâs-abâs, cè' kalem, matat holi lèko. Cellengnga celleng seddhâ', iyâ mon seddhâ' ngèlang karè celleng etto' enga' polo' rèya. Biasakan daimul wudu. Bânnè kèng sampèyan pas aobâ, bhunten, kèng sè ngabâs. Mangkana para ulama, para kèyaè. Kèyaè nèka lakar bâdâ sabâgiyân lakar ghântengnga lowar biyasa. Iyâ bâdâ kèyaè nèka biyasa lo' pas cè' ghântengnga. Kèng makè kèyaè nèka ta' patè ghântheng, sè ngabâs nèka senneng kabbhi. Anapa? Kèyaè nèka mulazamah, abiyasa'aghi sè partama daimul wudu. Èngghi napa èngghi? Abiyasa'aghi maca Al-Qur'an. Abiyasa'aghi asiwak. Oh, ghulâ bân sampèyan mèkkèrè siwak, mandi ta' asikat. Siwak, Bi'. Bân abhâjângnga ngèbâ siwak. Siwak nèka èkaghâmpang sakaratul maut. Siwak nèka èkasennengngè malaèkat. Siwak nèka èkacerdas. Mangkana ulama nèka ta' toman cècèr dâri siwak. Bâdâ tor kadhâng ta' andi' siwak ngangghuy kalambhi, karna ollè siwak nèka ngangghuy salaènna kaju arok. Kèng mon sè saè kaju arok, Bi', kaju arok nèka pan-teppanna bâcca ro'om, dhâddhi ro'omma ngallè ka lèsan. Ta' andi' kaju arok, ta', ngangghuy bhungkana pao jâ padâ, Bi'. Kèng jâ' ta' santa' tako' korpas kabbhi è dâlem, ghi. Ta' andi' kaju, ngangghuy rambing sampèyan. Sampèyan tako' rèpot mon ngèbâ siwak tako' èlang dhâggi'. Ngangghuy rukuna pana solat, terro bi' ngajhiyâ bân rukuna. Mon sè lakè' bân lengngenna kalambhi. Kèng ghulâ è masjid ampo mangghi tor kadhâng ngangghuy sarong orèng èpakattas. Iyâ bânnè kèng ta' ollè, bi' kèng karo mon tempona manjheng sarong èpakattas tako' siwak sè è bâbâ pas nganyol kalowar, ghi. Abâca'a kotak, Lè'. Mon karo atellor ta' apa-apa, tako' pas akemmè la dhiyâ kakè jârèya. Pon. Rèng lakè binè nèka laèn, lakar kèng èpasang laènna. Mangkana, jangan mencari perbedaan di antara suami dan istri. Tapi perbedaan itu adalah untuk melengkapi satu sama lain. Mon sè lakè dhâddhi kalambhina sè binè', sè binè' kalambhi ka sè lakè. Mon èsoro padâ, ta' kèra padâ. Pèkkèranna laèn, pendapatta laèn, bhâdhânna laèn, sampè' setrumma laèn, bi'. Èngghi napa èngghi? Mon rèng binè' bân rèng lakè', mon rèng lakè' sengka akandhâ bânnya', mon rèng binè' lebur akandhâ tho'. Rèng lakè' jâ' lebbi peggel jâ' kandhâi, bi'. Rèng lakè' jâ' mon peggel ta' lebur adhâ-kandhâ. Bâdâ apa, Ka'? Mè' ta' jembhâr. Neng-enneng ralè' tempona peggel. Iyâ, bâdâ apa kabâlâ? Kan ta' nyaman, Ka', mon ta' tao jhângko' neng-enneng colo' jâ. Iyâ, neng-enneng kèng kabâlâ ghâllu, mon ta' kabâlâ jhângko' binèna kakè. Ngoca'a ka sapa mon ta' kabâlâ? Neng-enneng. Jâ' la èsoro neng-enneng jân santa' sampèyan. Mon rèng binè', mon sajân peggel, jân akandhâ tho'. Mangkana kè'-lakè' kodhu paham nèka. Mon sè binè' peggel tempona akandhâ malolo, kè'-lakè' jâ' lajânè. Mon èlajânè haram makè sampè' tellasan pètto' ta' kèra marè, tè. Rèng binè' nèka mon bâdâ sala sèttong, bân arè èbukka' tho'. Sala ollè 4 taon, tho, tè. Èkabâlâ tho'. Sèng kakè, sèng kakè, sèng kakè. Makè la kèyaè bi' padâ andi' tokar bân rajina. Makè nyaè padâ atokar bân kèyaè. Kèng carana saè. Kèyaè bân nyaè nèka mon atokar è lowar èpamarè ka dâlem. Mon sampèyan mon atokar ka dâlem, pas cerrèng kalowar. Neng-enneng rapa lè' todus ka tatangghâ, "Torot lè' todus." Dina, acerrèng ka tèmorra paghâr pas nyèngcèng sampèr, "Tellak, tellak." Ta' mon pao aghundhung tello' bânnya' sè ngala', Bi'. Mon sampèyan aghundhung tello' ghâllu-ghâllu. Mangkana dâlem Qur'an carana adidik nèka ta' ollè langsung nellak. Mon bâdâ, "Wallati takhafuna nusyuzahunna," ketika dhâddhi perbedaan antara lakè' binè', rèng lakè' ta' ollè nokol ka rèng binè', rèng lakè' ta' ollè ghighir ka rèng binè'. Sè partama, mon sè binè' macem nusyuz, "Fa'idhuhunna," bâlâi kalabân cara saè, èbâlâi pagghun, "Wahjuruhunna fil madaji'," jhâ' ka polong tèdung. Sè lakè' tèdung è langghâr, sè binè' pakaroma, "Engko' dung langghâr, Lè', ta' nyaman pèkkèran ko', kakè èbâlâi pagghun." Apèsa, arapa mè' èro alaèn, mè' pas èro jhâ' langsung terraghi ka bengkona, èro jhâ' nokol. Dhâggi' malem mon ojhân nyaman ngallè, Bi'. Sè binè' jhâ' mon ojhân kan ngoca' è dâlem, "Semakin malam, semakin dingin, ho." Ah, ta' la nangès. He, mon dâ' jiyâ ghâmpang ngallèna marèna. Paham? Mon pagghun ta' èkapolong tèdung sè binè' pagghun langka. Lah, baru Qur'an sè nomer tello', "Wadribuhunna," ollè nokol, kèng ta' ollè poppo olaran. Nokol jiyâ bâdâ carana, bân kol-tokol la bâdâ okoranna. Ca'èpon Ibnu Abbas, tokolan sè ollè tokollaghi ka rèng binè' rajâna padâ bân siwak, padâ bi' dhâk-kendhâk rè, Bi'. Bân tokolla kodhu ghairu mubarrih, ta' alampat. Sè palèng ghâmpang ngala'aghi lèntè duwâ'. Oh, kakè, Lè'. Tokollaghi ka bettessa, Bi'. Makè lèntè mon ètokollaghi ka matana, nang ghi. Dhâddhi bâdâ carana, itu Islam. Pramèla dâri ka'dinto. Kalau mencari perbedaan dalam rumah tangga, maka perbedaan itu bukan untuk menjadikan perselisihan, tapè perbedaan lakè binè justru èghâbây pelengkap antara sèttong bân laènna. Manabi saka'dinto, insyaallah keluarga ka'dinto saling melengkapi, keluarga ka'dinto antara sèttong bân laènna salèng abhâghusaghi, mandhâr mantan sè kaduwâ saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Èsoro jhâ' atokar, jhâ' rèngan sèyang malem apolong ngetthok, Bi'. Mangkana ca'èpon ulama, "Al-arusain karakibis safinah." Orèng amantanan nèka padâ bi' orèng nompa' kapal. Rèng nompa' kapal nèka lo' etthok sè senneng. Mon ghi' dâ'-adâ'ân bhungana lowar biyasa. Kèng pan kapal la ajhâlân ka tengnga, angèn santa', ombâ' rajâ, makè kapal la aghuli. La, ketika kapal aghuli, jiyâ èssèna ampo kè' cèthak. Sè lakè' kapèlengngen, Lè'. Engko' mènta pècet kè' cèthak, Lè'. Sè binè' nyambit, "Kakè kè' cèthak, engko' tompessa kèya, èko." Artèna kadhi napa? Terkadang keluarga itu ada problem, bâdâ permasalahan. Tapè pesan Allah dalam Al-Qur'an, "Fa in karihtumuhunna," kalau menemukan ketidaknyamanan, mon mangghi katasaèyan dâlem keluarga, Ibnu Abbas menyatakan, "Fasbiru, sènga' sampèyan pasabbhâr, karna èssèna rèng akaluarga pastè bâdâ ta' padâ, bâdâ perselisih." Mangkana ca'èpon ulama rèng amantan nèka tello' nèka jâgâ. Sè partama, at-ta'awun. Napa ta'awun nèka? Saling tolong. Aslina, rèng lakè' nèka kawâjibhânna bânnya'. Atana' rèng lakè', bâ-kombâ rèng lakè', sapowan, sampè' nyosowè nèka sè wâjib rèng lakè', Bi'. Loh, rèng lakè' nyosowè ghu kennyang ana'na, Tad. Bânnè èro sosowè ka sè lakè', ca'èpon ulama fikih, jhâ' sakènga rèng binè' nyosowè ana'na dhibi' mènta bhâjârân ka sè lakè', sè lakè' wâjib majâr. Ompama rèng binè' ta' endâ' nyosowè ana'na, sè lakè' nèka sè nyarèyaghi rèng laèn, majâr rèng laèn, ma'lè nyosowè ana'na. Embu' nèka ta' andi' tanggung jawab nyosowè. Cuman karena ada istilah ta'awun, bagi tugas, rèng lakè' lakona kalowar alako bâgiyân ra-sara, rèng binè' è compo'. Dhâddhi makè atana' sè wâjib sè lakè', sè binè' nolongè alako è compo' karena sè lakè' nyarè nafako. Paham? Begitu juga fil ibadah. Mon sè binè' sengka ngajhi Qur'an, sè lakè' sè maènga'. Mon sè lakè' sobbhu ta' jâgâ, sampèyan sè nyâgâi, Bi'. Kan sampèyan hebat, mon sobbhu kan jâgâ kaadâ' sampèyan. Ta' ènggi? Ya Imamal Mujahidin. Kan la ngèdhing sampèyan, ta' ènggi? Pas ka dâpor. Marè dâri dâpor pas ka jeddhing akemmè bâriyâ. Mon ngèdhing sampèyan, jiyâ sè lakè' jâgâi. Marè rapat, marè jâgâi du kalè kèng ta' ngèdhing. Sè nyâgâi kalèro. Rèng lakè' jiyâ lakona polana saarè bi' lesso. Dhâddhi blubu mon nyâgâi jhâ' los-alos. Pas sarongnga sè èghurdhun, "Jâgâ, Ka', jâgâ," èko. "Iyâ, jâgâ ongghu." Jhâ' ghellâ'. Oh, mon èbâlâi la ghellâ'. Kapan jâgâ, jâ, iyâ jâgâ solat tanpa mènta asilat. Ella sobbhuna bânnè usolli fardhos subhi, usolli fardhos subha. Nèt kaulâ bhâjâng sobbhu campor duha, kol 7. Sè nomer duwâ', at-tasabur, patang sabbhâr. Sè lakè', Mas Supriyadi, sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal mangghi kata'saèyan dâri rajina. Mbak, sèra nyamana sè binè'? Sèra? Nikmati Hasanah. Mbak Nikmati, sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal mangghi kata'saèyan, kata'cocokan dâri rakana. Biyasa kata'cocokan nè bânnè permasalahan. Mangkana bâgi mangkèn pas siap narèma perbidâ'ân. Anapa? Karna tadâ' manossa sè tadâ' salana sakalè, tadâ' manossa sè tadâ' kalèrona. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, mon sampèyan terro binè sè adâ' salana sakalè, jhâ' abinè manossa, abinè ab-sa'ab bhâi. Otabâ alakè katebbhung dâ' iyâ. Cuman ketika sala, bâdâ perselisihan, bâdâ tokar è dâlem rumah tangga, maka tugassa rèng lakè' bân rèng binè' sè akaluwarga, jhâ' nèngghu salana tho', tèmbhâng. Ca'èpon orèng bâtèyo, jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ ojhân saarè nèmor sataon èpaleddhuk, kabhâghusân sè nya'-bânnya' tor kadhâng ta' èangghep ghârâ-ghârâ sala sakalèyan. Karna manossa nèka è man-ka'emman pastè bâdâ sala, pastè bâdâ lopot, pastè bâdâ kalèro. Sanèka jhughân mantan, mon ghi' anyar, insyaallah ta' kèra. Kèng mon la laju, pastè bâdâ tokarra. Ta' osa rèng biyasa makè kèyaè atokar. Anapa? Jhâ' rèngan pèrèng ka'ro èpapolong sèyang malem bi' ta' thèk-takathèka. Sepeda motor amonyè dhut, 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 ta' kèng polana patang tembung è dâlem. Lakè' binè', sè lakè' pèkkèrra laèn, sè binè' laèn, apolong wa'-duwâ'ân sèyang malem, èro jhâ' atokar. Pagghun sè atokar, kèng coma ketika tokar nèka terjadi kodhu dewasa menyikapi tokar, jhâ' sampè' tokar adhâddhiyâghi kata'saèyan è dâlem rumah tang. Sering saya ulangi, bi' ghulâ setiap mantan èli-bâli sebagai antisipasi. Tokar nèka penting bi' è dâlem keluarga. Orèng akaluwarga nèka pan bâdâ tokarra, ca'èpon ulama. Mantan laju nè mon marè atokar pas anyar polè, bi'. Èngghi napa èngghi? Bâghellâ'âng bâji', sennep, sengka. Kèng kapan marè atokar ghi' lagghu lem-malemma pas nèser polè, nèserra iyâ tang lakè' ko. Kastana ghellâ' engko' apèsowan, sè lakè' la tadâ', nèser sara rassana. Nèser ta' nèser mon marè atokar? Nèser polè, setrum santa' polè. Sampè' sè lakè' sè nyapa'a ka sè binè' marè atokar, tèghâ padâ bi' mantan anyar. Ngoca'a apa engko' dhâggi' dâ'-adâ'eng yâ èko. Sampè' sè ngoca'a ta' tao ngoca'a apa. Akhèrra sè lakè' kadhâri terro nemmo marghâ sè nyapa'a, pè-apè nyarè senter. Kèng kadhârina ghupo sè nyarè senter, senter sambi èsenterraghi. Dâ'emma senter ta' bâdâ bâbâna lomari, lè', èko. Nyambit sè binè', sè ètegghu' jiyâ bighina matana, èko. Nèka maksoddhâ kadhi napa? Maksoddhâ manossa nèka tadâ' sè bisa buru dâri permasalahan. Permasalahan nèka ca'èpon ulama memang sengaja bi' Allah èparèngè kalabân tojjhuwân sebagai nyar-nganyarè parkara sè laju ketika mantan nèka zamanna ampon abit. Artèna, bânnè tokarra sè èpermasalahaghi, ngadhebbhi permasalahan ketika ta' padâ lakè' bân binè'. Mon saè, mon ngèrèng atoran Islam, mon sabbhâr, maka insyaallah mantan nèka pagghun dhâddhi lan-jhâlân saè dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Yang pertama, at-ta'awun. Yang kedua, at-tasabur, kodhu sabbhâr ketika mangghi kata'saèyan. Sè nomer tello', ca'èpon ulama, at-ta'afu, kodhu salèng nyapora. Sè lakè' nyapora ka sè binè' ketika sè binè' sala, sè binè' amaklumè bân nyapora ketika sè lakè' sala. Bi-lebbi rèng lakè' jhâ' pang-ghâmpang dhuson, jhâ' pang-ghâmpang peggel ka rèng binè'. Karna rèng binè' nèka sowarghâna bâdâ è sè lakè'. Sampè' bâdâ hadis, "Idza matat imra'atun wa zaujuha radin anha, dakhalatil jannah." Mon bâdâ orèng binè' matè, sè lakè' atèna ridho, sè lakè' atèna lega. Artèna sabellum matè sè binè' ta' masakè' ka sè lakè', otabâ sè binè' masakè' kèng sè lakè' nyapora, sè lakè' ta' dhâddhi permasalahan, sè lakè' atèna lega, maka sè binè' sè matè nèka ca'èpon Kanjeng Nabi èjamin maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Pramèla dâri ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dan kaulâ sareng panjhennengngan mangkèn hadir è ka'dinto tempat, è antara dua mempelai, antara Al Ustadz Supriyadi sareng raji tercintaèpon Ni'mati Hasanah. Torè du'aaghi areng-sareng mantan sè kaduwâ ka'dinto sareng Allah, mandhâr èpadhâddhiyâ jhudhuwân sè barokah, barokah è dhunnya bân barokah lan-jhâlân menuju akhèratèpon Allah. Amin, Allahumma. Du'aaghi mantan sè kaduwâ, jhudhuna mandhâr langghengnga, molaè dhâri dhunnya kantos ka akhèrattèpon Allah. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', du'aaghi mantan sè kaduwâ sareng Allah mandhâr èparèngana na' poto solihin solihat, bânnya' katoronan, bân dhâddhi na' poto sè saè, sè ngabhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'eng, macellep dhâri dhunnya kantos ka akhèrat, bân dhâddhi na' poto-na' poto sè ahli aghâma, dhâddhi na' poto-na' poto sè kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Bân kalabân barokana mantan, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè hadir torè sami-sami adu'a, mandhâr sadhâjâ sareng Allah èparèngè lanjhâng omor. Amin. Karna mangkèn nèka zaman akhèr, mangkèn nèka osom orèng matè ta' sakè', èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? È man-kamman ta' sakè' matè, kèngkè' dhâdhâ matè, tapakpak matè. È laong compo' ghulâ kèng ayom ciom matè. Sepeda motor nyèyom trek santa' ghâllu. Mangkana mangkèn nèka mon è compo', orèng sakè' bân sè bârâs, sossa'an sè bârâs. Mon sè bârâs jâ ta' lem, ta' ètemmo sakè', ro-moro temmo matè. Mon sè sakè' ghu tè-matè è compo'. Pagghun bâdâ sè 4 taon sakè', pramèla dhâri ka'dinto. Torè adu'a areng-sareng sadhâjâ sè hadir, kalabân barokana majlis èlmo, kalabân majlis ulama, kalabân parpangghiyân saè mangkèn. Karna sè hadir lebbi 40 orèng, insyaallah istajabah. Mandhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor sè barokah, amin. Èpabânnya'a sango ibadah dâ' Allah untuk ngadhep akhèrat, amin. Èpasempat nyo'on sapora dhâri setiap kasala'an-kasala'an. Sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhi orèng tekka hajhât, amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpaghâmpanga ziarah Mekkah Madinah, amin. Bân sadhâjâ sè hadir sareng Allah mandhâr ketika abâli ka Allah, ketika sèdhâ, lèsan adhâbu la ilaha illallah, atè iman ka Allah, sehingga sadhâjâ dhâddhi orèng ahli sowarghâna Allah, ahli ridhona Allah. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Saka'dinto sè bisa èatorraghi. Nyo'on sapora, bâdâ kakalèrowan, bâdâ kasala'an. Kaulâ ta' dâ'-andâ'ân bhâghellâ'. Biyasana mon bâdâ mèjana bâdâ aèng. Alhamdulillah mangkèn tadâ' èngghi. Ta' onèng maksoddhâ napa sè èpakattas nè ta' onèng èngghi. Èngghi lakar palaènan nè. Nyo'on sapora, tako' bâdâ hal-hal sè kalèro, tako' bâdâ hal-hal sè sala, dhâri sè èpadâpa' kakalèrowan bân kasala'an murni karna dhân kaulâ budhu, dhân kaulâ ènthèng. Nyo'on palerressaghi, manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', asli mènangka fadl dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.